Vaatame siis nüüd näiteid Eesti tuntud ja vähem tuntud ettevõtetest ja miks nemad on otsustanud ettevõtjaks saada. Siin on siis Eesti iduettevõtted. Vaadake neid pilte ja mõelge, kas keegi on siin teie jaoks tuttav. Ma võib-olla alustan tutvustust siit ülevalt vasakult nurgast, sest nemad on tõenäoliselt kõige tuttavamad näod. Vennad Martin ja Markus Villik siis asutasid kunagi startupi nimega Taxify, täna me tunneme neid siis ettevõttena Bolt. Nende all kohe on Kristo Käärmann ja Taavet Hindrikus ettevõttest Wise. Siis üleval paremal nurgas on Kristel ja Marko Kruustükk. Nemad asutasid ettevõtte Testlio ja all paremal nurgas on Heigo Varik, Teet Praks ja Kristjan Maruste, kes asutasid ettevõtte GoModule ja kohe siis vaatame igat ühte neist natuke põhjalikumalt. Kõigepealt Markus Villig on siis öelnud, et temal oli idee, et ta ei pea kellegi teise heaks midagi tegema. Tahtis valida, mida ta teeb. Eks sellel ole plussid-miinused, sul on suurem vastutus, samas vabadus motiveerib. Läheb väga hästi kokku sellega, mida teie ka pakkusite, on ju, et ma ise otsustan, mida teen, ei pea olema kellegi alluv ja see vabadus on väga motiveeriv. Nüüd Kristel Kruustükk, Testlio asutaja, kasvas üles Kosel, hästi väike alevik, 5000 inimest ja kui tema gümnaasiumi lõpetas, tal polnud aimugi, mida ta oma eluga peale tahaks hakata ja siis ta otsustas, et ta läheb see suvi oma vanema õe juurde Londonisse elama, et õde on talle olnud hästi suureks inspiratsiooniks ja ta saab siis mõelda, mida tema tahab edasi teha. Paljud teist on varsti samas etapis oma elus, võib-olla osad teist teavad täpselt, mida nad tahavad teha, mida nad tahavad õppida, kus nad tahavad õppida, aga igal juhul on see näide siin sellest, et see on täiesti okei, kui sul seda ideed veel ei ole, et sa võid võtta aega, et oma otsustes selgusele jõuda. Sellepärast, et pärast siis seda õega koos veedetud suve Londonis tegi Kristel ka otsus, et ta siiski läheb ülikooli. Ja ta tuli tegelikult õppima siia samasse TalTechi IT kolledžisse ja asus õppima programmeerimist. Ja programmeerimine on praegu, aga tollel ajal oli eriti selline eriala, kus tüdrukuid õpib väga vähe ja seetõttu oli selle otsuse tegemisega võib-olla ka mõnevõrra selline keerulisem. Ja veel gümnaasiumis tundis Kristel, et ta ei salli matemaatikat silma otsaski, aga ülikoolis olles avastas ta endale üllatuseks ka, et tegelikult on matemaatika üks tema tugevusi. Ja siit siis tulebki see sama arenguuskumuse koht ja Kristeli enda soovitus ka, et tegelikult võib tihti olla nii, et sa ennast alahindad ja selline hea ja inspireeriv õpetaja võib tegelikult imesid teha selliste inimestega. Ta arenguuskumust peab suutma siis õpilastele süstida ja ka autonoomset motivatsiooni. Ja pärast siis ülikooli lõpetamist viis elu Kristeli erinevaid teekondasid pidi taaskord Londonisse ja ta asus seal siis tarkvaratestija teenust osutama idufirmadele. Ta oli vabakutseline testija. See oli siis tema eriala, seda tööd tehes vabakutselisena, ta tundis hästi palju pettumust, inimesed ei väärtustanud tema aega selle eest, et aetud maksta. Erinevate vabakutseliste testijate vahel oli väga suur konkurents ja selles keskkonnas lihtsalt ei olnud meeldiv elada ja tööd teha. Ja selle ajendil tal tekkiski siis esimest korda mõte oma ettevõtte loomisest ja ta ütleb siis, et asi ei olnud rahas,
raha teenimises, vaid väärtuse loomises, anda testijatele võimalus teha tööd keskkonnas, kus neid hinnatakse ja kus töö aluseks on koostöö, selgitas ta siis oma selle idee tekkimist. See on jälle see, et ma tahan teha maailmas midagi paremat, ma tahan nendele testijatele luua parema keskkonna ja läbi selle nad said siis oma klientidele paremat väärtust pakkuda. Nii, järgmine näide teile siis Wise, nemad alustasid TransferWise'ina ja Taavet Hinrikus siis on öelnud, et tema ettevõtjaks saamise põhjused on seotud sooviga lahendada reaalseid probleeme ja luua midagi, mis muudab inimeste elu paremaks. Tema kogemused Skype'is ja vajadus soodsama rahvusvahelise rahaülekande järele viisid teda koos Kristo Käärmanniga Wise'i alustamisele. Ja Taavet on siis lisaks rõhutanud, et ettevõtlus annab talle vabaduse ja võimaluse töötada projektidega, mis teda tõeliselt huvitavad. Nii et jälle, teie märksõnad kõlavad ka siin. Ta saab vabaduse valida töötada endale huvi pakkuvate asjadega. Nii, ja siis viimaseks näiteks siinkohal on Co-Module, ka selle on asutanud Tehnikaülikooli vilistlased Heigo Varik, Teet Praks ja Kristjan Maruste. Nad lõid siis selle ettevõtte eesmärgiga pakkuda nutikaid ühenduvuslahendusi elektrilistele jalgratastele ja tõukeratastele. Meil on hästi palju erinevaid tooteliine praegu ja teie võib-olla tunnete kõige rohkem nende tuuletõukse, mida nad siis tänaval rentimiseks pakuvad. Aga neil on hästi palju erinevaid liine veel. Ja Kristjan Maruste on siis öelnud, et pärast ülikooli lõpetamist tahtis ta koos kaasasutajatega teha midagi, mis muudaks maailma paremaks ja puhtamaks paigaks. Nad leidsid, et väikesed elektrisõidukid ja nende ühendamine internetiga pakuvad palju võimalusi erinevate ärimudelite loomiseks. Ja nagu ma juba ütlesin, siis tuuletõuksid on üks see, mis on sellest mõttest siis tekkinud.